Sebelum beraksi di Apotika 24 di Pakjo, ternyato perampok bersenpi sudem lebih dulu beraksi di sebuah rumah makan ayam kalasan yang berado di kawasan Way Hitam pado malem sebelumnyo. Pelaku jugo gunoke pakaian yang samo serta senjato api untuk ngancem korbannyo. Inilah dio rekaman CCTV-nyo, teselik pelaku yang samo pas beraksi di Apotika 24 Pakjo. Pado malem sebelumnyo, pelaku ini jugo beraksi di gerai ayam kalasan Way Hitam, Palembang. Teselik pelaku meminta sejumlah duit sambil nunjukke senjato api di pinggangnyo. Rizka, pegawe gerai ayam kalasan, jelaske kejadiannyo pas lagi sepi karno wong lagi buko puaso pertamo. Diceritoke Rizka, awalnyo pelaku nak beli ayam duo porsi. Karno katek duit, pelaku nak minta cuma-cuma bae ayam tersebut. Sambil nunjukke senjato api yang di pinggangnyo, kemudian pelaku meminta duit sebesar 100.000 rupiah. Karno ketakutan selik senjato api itu, korban pun ngenjukke duit samo ayam duo porsi yang dipinta oleh pelaku. Ya, kemarin tuh dia tuh datang ke kami tuh nak beli ayam kan. Terus tuh dia ngomong dia nak minta be ayam tuh, katek dia duit nak beli. Terus kata kami, "Dak biso, Kak, soalnya lagi kami kan yang nombok." Nah, baru dia ngeluari ini, nunjuki senjata nih. Pistol. Nah, terus? Terus dia ini minta duit 100 kan. Kata kami, "Dak biso, Kak, ini. Soalnya kami begawe jugo di sini. Baru kalau kalian dak ngasih, aku keluarin nih senjata ini." Dah kami kasih. Dikeluarin lah senjata itu? Tidak, tidak dikeluarin. Tidak dikeluarin, cuma tapi ditunjukin be. Oh, ditunjukin. 100.000. Ya, duit 100.000 sama ayam. Ayam berapa kilo? Ayam dua potong. Oh, dua potong. Iya. Ngapa dia minta ayam itu, lapar? Tidak tahu, katanya untuk istrinya, istrinya lagi sakit sama anaknya. Meski sampe mak ini idak membuat laporan ke polisi, namun korban memilih untuk memviralke kejadian tersebut ke sosial media supayo warga lebih berhati-hati. Mulyadi, PAL TV.